Kareta Estadu ne'ebé deputadu Somotxo uza durante mandatu tinan 5 nia laran, hodi halo fiskalizasaun iha baze, ne'e sai rekordasaun furak ida ba nia. Kareta Estadu ho marka Pajero Sport, ho sapa matríkula 88-55, kór mutin ne'e sai protesaun ba nia, tanba sapa matríkula ba kareta ne'e hanesan tinan moris Somotxo nia maun ne'ebé matebian ona. Deputadu Somotxo deklara lia hirak ne'e ba jornalista sira, kinta-feira loron 15 fulan Juñu tinan ne'e, iha Parlamentu Nasionál. Be, saida, plat, matríkula. Matríkula ne'e tanba saida, tanba ha'u sente hanesan protesaun ida ba ha'u. Kuandu kareta ne'e foufoun, ha'u sa'e, ba Lospalos, sinál ida iha. Sinál ida iha, ha'u sente dehan ha'u-nia maun be ami la'o hamutuk iha ai-laran ne'e, ninia klamar kareta. Tanba kona ida-ne'e, kona ida-ne'e, depois ninia be matríkula ida be saida, hanesan baibain ne'e, ne'e monu sai hotu. Ida-ne'e tohar hotu, depois matríkula mós sai hotu. Ha'u hanoin. Ha'u hanoin, ha'u mai to'o iha Dili, ha'u bá husu iha saida, Konsellu Veteranus, ninia be fixa. Ninia fixa, ha'u haree ninia be moris, tinan moris ne'e, 1955, 20 de maio 1955. Ne'e maka be númeru ne'e kuandu kona ha'u, kona hanesan kareta ne'e, ha'u hanesan sente dehan be ha'u-nia maun nia klamar mak be la'o hamutuk ho ha'u. Tan ida-ne'e maka, Maske laran todan atu husik kareta ne'e, maibé ne'e patrimóniu Estadu, hakarak ka lakohi tenke entrega fali, husu ba deputadu sira ne'ebé sei uza kareta ne'e, uza ho kuidadu. Imelda Fátima ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.